Hoy les presentamos un nuevo video que es probando dulces con los ojos cerrados, pero este video es diferente porque estamos en un parque. ¿Qué te podría decir? Pues este video es especial por el Día del Niño también. Y queremos felicitar a todos los niños del mundo y un beso grande. Vamos a empezar con el ¿qué quiero empezar? ¿Qué por acá? Porque que luego aparece a todos los comerán. Enséñate los de los amateur. Miren. Miren, así son. No tienes que ir. Te lo voy a abrir. Ahorita donde me toque el cacahuate no me lo voy a tragar. Esto no es lo que me tocó. A ver, yo ¿por qué dejar la palomita? Sí, necesito las tiras. No es cierto, yo las vi, estaban allá. Estaban bien.
cacahuate. Ok, ahora le va a Turi. ¿Quién le tapa? ¿A ti, a mí? Yo. No, porque tienes que te tocar. Voy a subir una foto a mi Instagram y de todos lados lo van a hacer. Ya. Ya pagué después $50 y me lo cambian ya. No, dígate que me marca el tamaño. Perdón por esta música que aquí al lado está el festival de alimentos. ¡Ay! A ver, escógele a mí. No, yo. Aquí no estamos palomitas, ay, ¿dónde estabas viendo? No, pues no viendo la de palomitas. No, eso no. Eso es trampa, eso es trampa. Ya no las palomitas ahí están. ¡Ay! ¡No! Ya se escondí. Eso es trampa. Ay, ya las pasó mi cacahuate. Sí, palomitas ya para mí yo las gané. Sí, pero ya habías hecho. Ahora sí, las dudas aquí al final porque por parecer nadie se está poniendo de acuerdo. Así que les mando un beso, les quiero mucho, bye. Suscríbanse a nuestro siguiente canal.